Mantap. Wah, kepanasan. Bukan zombie, salah coy. Creeper aja, creeper. Hai guys, balik lagi bersama gua Abi Winata Channel. Oke, pada kesempatan kali ini gua pengen ngasih tutorial lagi, yaitu tutorial dalam CPE bersama Mario WKWKWN. Yaitu Mario ini ada sepupuku juga, yaitu adanya si Angel yang kemarin pernah gua upload itu ya kan. Oke coy. Jadi kalau yang nggak tahu, dia tuh masih kecil banget tapi udah kecanduan apa ya kan, gara-gara gua. Oke, kalau yang pengen dengar suaranya yang cute itu, ini bakal gua kasih tahu. Mana ya suaranya? Halo, Mantap. Jadi cutein dong, lucu-lucuin suaranya. hayo. Mantap. Oke dah, daripada kebanyakan. Kenapa deh? Oh iya, wih mantap banget. Ini, aku cerita bang. Wuih. Oh iya, mantap, ganteng. Oke, daripada kebanyakan ngomong, mendingan gua langsung bikinin aja ya. Oke, mantap bro. Iya, jadi itu bahan-bahan yang dibutuhin pertama itu yaitu dispenser, lever, redstone torch, lava bucket, redstone, brick block, brick slab, arrow. Pokoknya arrownya dibanyakin juga nggak masalah coy. Oke, wes. Ngapa le? Oke, jadi yang pertama itu kayak gini caranya. Nah, kayak gitu. Terus ini dipanjangin sini aja, terserah. Terus ini kesiniin dan di sini dikasih lever. Ini kan jadi kayak gini, masih biasa coy, biar kedap-kedip dikasih kayak gini. Nah, jadi kedap-kedip kan. Yang gue tahu sih ini harus 4, tapi nggak tahu kalau nggak 4 sih, gue kurang tahu juga. Oke, coba ya kita. Nah, kayak gitu. Terus ke sini. Dispensernya di sini. Lalu, iya coy. Matiin dulu dong ya, tolong ya. GC ya, matiin ya. Nah, mantap. Nah, terima kasih. Terima kasih. Sama. Mantap. Oke, kita isi arrow. Dan jadinya kalau diisi arrow tuh jadinya seperti ini bosku. Nah, jadi kayak gitu. Sebenarnya ini udah jadi. Tapi itu bisa juga ditambahin lever. Biar apa yo? Biar nanti banyak Banyak apanya? panahnya. Wis, bukan banyak panahnya. Tapi Biar nanti jadi panah api. ya mantap. Sebenarnya kayak gini bisa nggak sih? Kurang tahu juga coy. Waduh, ngapain ini coy? Nggak jelas banget. Coba ya kita kasih ini. Oh salah. Bukan kayak gitu. Kayaknya sih di atas sini ya coy. Kayaknya. Nah, kayak gini coy caranya. Habis udah kayak gini tinggal dinyalain. Ting. Mantap, jadi berapi ya kan. Kurang mantap apa coba nih? Yo, coy. Oke, kita berhentiin dulu. Coba kamu spawn zombie yo di depannya yo. Gece yo, spawn zombie. Waduh, pada banyak yang nyangkut di sini ya ternyata. Aduh, kalau banget. Kita taruh lagi. Kita gituin. Iya. Siap-siap dulu dong. Nah, yaudah deh. Tar dulu panahnya pengen aku ambilin dulu. Lumayan. Salamnya solid sama. Iya emang. Oke, coba yo bisa di spawn zombinya. Ini satu lagi, 2 deh. Udah di spawn. Ini. Mantap. Wah, kepanasan. Bukan zombie, salah coy. Creeper aja, creeper. Ada tuyul. Tuyul. Tuyul.
Ya pokoknya segitu aja lah. Oke, segitu dulu tutorial dari gua. Jangan lupa di like, comment, dan subscribe.